du liya walina wala kirina muhammade ala ye mun diyala wolta sorotol la ala la diyala asoto baliyano le fo mol salum baliyano asoto baliyano le fo mol salum baliyano ma ala ya sotondi a lon a na fo mol yalon a mu yadna soto atilata wa kullu shay indahu bi ajalin musamma fo fen wato la ba wato mi yaba kerkene am daw londe aw tolari wala nakila ka wali tasbih wali tahsib alse sabar afoy do non late mum la e kay fali tasbih wali tahsib e sabar jikko jimma so dala ko edwa sin dala ko comme kila sallallahu alaihi wasallam aka morsu sundi nyami tuma naminna bonna mbade dinkira bonna mbade ko to anara sokono aka ako lat e furere mole ko sembutun ñewde aw dinkira mun ta solata asolat dual alle fure ani so in tembo ba ñinin kaka asolat dual donc momo ilate soto momo ko kun lati ka ñawoña sutu bi kumbo si adal kumbo di amal ne bondije alal kumbode aba kumbo ka ñaajo bonni ñaato ala ñasilon abol la kon kila sallallahu alaihi wasallam adiun dola ba mun kede ibrahim wala kumbo ta baka ñaajo fat ñaabi fata ñaajo ko ya ñininka wala tan ne ka ko e dobi je sonne me ka kumbole sonne me la kumbo amanke ka bar ko molla kumbo bi molka kumbol munke e kumbole ba diyam la wolde mol sa fero be ka kol bon sa kumbono le parce que muna be kumbon la e ñim fure mun tata ina ben ñoy ñami ina ku kendol mun tam min ni ñoy ne mi rawole e ni musata kodo le nyanta ka ukaye e mol kaye wol sifa ke ñafan ñaajola nya safa ñaajola barakele be wurla ko min jol bakkel ñam be wal bal fala kono bara diam mal anna diamol bondije sa kumbo bara kumbo diam mal annol bondije ala nay mun na wato si dinkira ab kelot dinkira o ma tadiru nafs maza taksibu gada o ma tadiru nafs bi ayi afri tamut ni la makile malo sama mun be sotula ni la makile malo a be soto dinkiraji ma to mun tolo fanam wati juma isa malako be bakenda annu al mautu ya'tikum baghtatan saya namna watu akana teram no mo do bi la fure fon ka tere bulle ni ka banta ibu ko so mo folo mu yafo kata kam baraka mo folo mu yafo in hakilo kata barandi wala kuma kam ngam nana nyenyu faso baghtatan al mautu ya'tikum baghtatan saya kana teran no modam man ko ene la fure imay mun jigi ka ko nyin sabannu sansay yalla bon fo dinkira yalla bon fo je eso ko sa e hakilo sa yile wa ila sa fo no ani o buga soto alande ko baghtatan wala kabru sundukul amal kaburo atalo fana mu atata at kaburo barol bela kunne mu kaburo ni donc wala ni alayso jata kereya ndiwna futa nyaawo nya ala tenduje ala batuje ilo jata kereya ikana betu wo nyama 15 imman kukiye imman ku organiser imma ala bato siyandije bari kana ala batu nyin kam damman ke dunde arjana damma mais ala batu nyin kan nabe dunde arjana fi dawsul ala arjana mun sikata arjana mun betu isa ala batu nyin fana nay fana samol kanju isa mol kanju ita fana ila dunkola isa mol kanju isa modo sinino arjanna o kelele ñine baro siada isa ba ma sinno ñata man taraje isa fa ma sinno ñata man seya e kafu ñol ibadi on isa be sinno je ni le baro siada donc amole ala batu wo kama e fana sam mo sinde arjanna mum man ke dambal andu adaba dum isa feoro be ke mum munti yekkawti andu yelal mbola nan tanaf sanse na dindi meron do la tara say jawra la sokon inko say jawra dol mala ba njuñol la sokon dindi meron e ba tabul ko sol
ka Allahu akbar mo munti don kot dinni meron don lande sa ifam mamma ali yo dinun mamma banju fama adatanu jumo sudo ak tabulo ko na dinun la tunnoy ba tabul ko sol ka Allahu akbar araba di munti don gomma lay kat kana ke ka nakar ke iba munti ke woti don wonde ke baliat ko ani musundi yesu nyaro non tele ko kadi yanni yesu nyaro no kaytan kam nam sunade e mundi kana nuku e mu talbodi ke talbodi mobe ni molege ke talbo kenya je bala bari kana nyoni nga eso ni mu talbodi eso manga talbodi ita mu talbodi ke talbodi ngol ke talbe pare je wol mol ke talbe comportement je bala wala beti ara de way kele le toroti de andu alkana judal fanna mo kana judi fanna mo mo ile same kada da ifon ninki wato din kana yi kafin dam dinno da mamu sota hani ko be kada da wol ka bo sanji tanin sai kada fu sanji tan saba adama dum e kele mun da be kada da wata be ka tinyawol fa tembo mi ne ka fa nte nyonta hani karen sa kelen no ila tala dunya be kada da wato sanji tanin sai kada sanji tan saba e nyiba kele waliota kada da jelto ita kele waliota kada da jelto nyiba kele mo kenno da kada da jelto nyiba kele mo kurna kada da jelto parce que ka fenda sandi balo bala il faut on fait autant mo do bala na man ketati pensez qu'à l'âge de puberty l'âge de puberté na wato sita adama ba hani fama ni korande karoma wonde ko do keba na ma ke kumba ina ben na ma ke kumfang al tabenna muna badna tabenna parce que dinu nyinga fena santira fam balo bala akamira fo mantara modo bala na ma ka fo من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين بالتن الله تبارك وتعالى مسلكينا إمام صلى الله عليه وسلم منصوم جرتا كتنتو كلا من جرتا فنان كبلانو ما كم منصو أنالا النبي مو كتنتو كدوجي kala tentu tabaraka wa ta'ala muyem mabin serum dum folo ka daira murid ka célébrer comme une sifanyam ka katol kenyong kang depuis serum dum folo mi ala commencé ta na indua pala sa mabe ziarema o ko ala mabe di ziarta fanam ale o kele alhamdulillah rabbil alamin serum ni nan tema mu jama benun jang biyo man ta jang serum ni nan tema alala mo ken jama e dankum ama ala man tal bulaw ko non tal mbasiri jang ba fa alhamdulillah rabbil alamin serum ni nan tema alay mo ken jama kiri ay kila kan iman kuka ala munsa na sa kamfai kan fasi samba bari la wato la sita komi ya fon mole din kira jamato ka mul hakilo tengundi din kira jamato ka fako fa iza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun ala kila nyima sallallahu alaihi wasallam
salma ay mo kina kan kaytan da ka fu ko dimma banta kila sallallahu alaihi wasallam ina fa ko inna lillahi ma a'ata wa lahu ma akhadh wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma dal mo to gondi way aka fali tasbir wa li tahsib ñina sunnat sallallahu alaihi wasallam ba'da qawli aw ba'da qira'ati ayati alquran inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kama jaa fil qur'an al-karim arkwano kulo ba fo yitandi akona mantor ko alkono momu ye mantor ko soto saba muyas amanya sa dine fe mantor kulata momu munka alkono ata yitandi ko te ndal modin kiramo ala tabarak wa taala ndal murudin kiramo ala tabarak wa taala wa ala tabaraka wa taala itandala alquran kulba kono akoni mo la wato sita alkono akete wato sival ila kayro bunda lomba ila tano bunda ñin kukar la ñante sotu la kayro kuta wonda masiba tano kayro tano masibo akete bara mota akete sa salati bang wonda akete jankaro sifa wonda akete sa yalati no wato sita bu ko dukun nan sogondo sababol la katare je doron inda so sababol mun bar ubu ko dukundi o ko kenu kulat mi yalo lumminna ibe ba ma kono til kebe til mo njaw e malaiko mun kinay kan kabiba niyo dun le ba ma kono ko kabiba niyo dun le la ibe ba ma kono e kaye ko kunan safenye o kunano kabi ko ajal amal saqi aw sa'id rizq kabi be ba kono ikaye e malaiko ki ikayinna harje safe yala siyon nan kamo safe aba mun do kula kala duniya ni mbakela mo kunna diyola ta wala mo kunna ko be ba kono wala ne abe safe donc wala na dor ka fa nous sommes des objets ntal mu objet lati ntal mu sababol lati dan ko kolke ba kol be safetal sababol no wala adna mulka fuko si nyaaje makka on dal fota mu bal folale ni man ni ngol fon ka fo din kiraje ma e ko ni ke economo si ke karola mos ni ke economa e fanan ka mari mako le ke karo e ko ele konuta e kamos ni ke ko ni ke ko ma e ki fanan ke karo mos economa man ni ngol ya fo si la jama ala sanole ako han mansali han manyin ku jamal ke aybe nimbe fan be no arjanna me munan nako nak mamon dolke nakato dolke wali mo to na mamon dolke nakato dolke atalen da asano amandu o bela tu pour na dum be do arjanna ni ato kala de bareng ala tabarak wa taala afon ya fantentu alamman saya tentu asantala man sayama kalamman saya warandi kaitan kam man saya do man tarata tabaraka allazi bi yadihi mulk nyim fo nya fo eso mo nyanta nyin sifal fo la man kala tabaraka wa taala nindi nyin kuma kan sifa eso adaba dum kanke nyandra bonda da kono man kala wato do bi alaka sewa fa na kotole anan dara ala kenya anaka munke aka sewa fo yoke munana yoke o kullu ma fa'ala al jalil wal jamil alay mundiya la wolta sorotol ala la dial asoto baliano le fo mol salum baliano asoto baliano le fo mol salum baliano ba alaya sotondi alon atna fo mol yalo mu yadna soto atilata wa kullu shay indahu bi ajalin musamma fo fek wato la ba wato mi yaba kerkere am daw londe aw tolare wala nakila ka wali tasbih wali tahsib alfi sabar afoy do ni latem la e kay fali tasbih wali tahsib e sabar jikko jimma so dala ko edwa sin dala ko comme kila sallallahu alaihi wasallam aka morsu sundi nyami tuma naminna bonna mbade dinkirat
banna mbade ko to anara sokono aka ako lat furere mole ko sembutum ñewde awadin kira mun ta solata a solata duwal alle fure an yuso in tembo ba ñinin kaka a solata duwal donc momo ilate soto momo ko kun lati ka ñawoña sutu bi kumbo siatal kumbo dia mal ne bondije alal kumbode aba kumbo ka ñaajo bondi ñaato ala ñasilon a bolle kon ila sallallahu alaihi wasallam adiun dola ba mun kede ibrahim wala kumbo ta baka ñaajo fat ñaabi fata ñaajo fo ya ñininka wala tan ne ka fako dobi yo sonne me ka kumbole sonne me la kumbo amanke ka bar ko molla kumbo bi molka kumbol munke e kumbole ba diyam la wolde mol sa fero be ko kol bon sa kumbono le parce que muna be kumbon la e ñim fure mun tata ina ben ñoy ñami ina ku kendol mun tam min ñoy ne mi rawole e nim sata kodo le ñanta kaw kaye e mol kaye wol sifa ke ñafan ñaajola inya safa ñaajola barake le be wurla ko min jol bakal ñaam be wal bal fala kono bara diam mal anna diamol bondije sa kumbo bara kumbo diam mal annol bondije ala nay mun na wato si dinkira abu kelot dinkira o ma tadiru nafs maza taksibu gada o ma tadiru nafs bi ay afri tam ni la ma kili malon sama mun be sotula ni la ma kili malon a be soto dinkiraji ma to mun tolo fanam watu juma isa malako bi batanda annu al mautu ya'tikum baghtatan saya namina watu akana teram no molko do bi le fure fon ko tere bulle ni ka banta ibu ko so mo folo mu yafo kata kam baraka mo folo mu yafo i hakilo kata barandi wala kuma kam ngam nana nyenyi paso baghtatan al mautu ya'tikum baghtatan saya kana teran no mudam man ko ene lara pure image mun jigi ka ko nying sabannu sansay yalla ba on foye dinkira yalla ba on foye je yeso ko sa e hakilo sa yile wa ila sa fo no ani o buga soto alande ko baghtatan wala kabru sundukul amal kaburo atalo fana mu atata at kaburo barol bela kunne mu kaburo ni donc wala ni alayso jata kereya ndiwna futa ñaawoña ala tenduje ala batuje ilo jata kereya ikana betu wo ñama 15 imman kukiye imman ku organiser imma ala bato siyandige bari kana ala batu ñing kam damman ke dunde arjana damma mais ala batu ñing kan nabe dunde arjana fi dosl ala arjana mo sikata arjana mo betu isa ala batu ñing fana nay fana samol kanju isa mol kanju ita fana ila dunkola isa mol kanju isa modo sinino arjanna o kelale ñine baro siada isa ba ma sinno nata man taraje isa fama sinno nata man seya e kafu ñol ibadi isa be sinno je ni le baro siada donc amole ala batu wo kama e fana sam mo sinne arjanna mu manke dambal andu adama dum isa feoro be ke mu munti yekkawti andu yelala mbola nan tanaf sanse na dindi meron do la tara say jawra la sokon inko say jawra dol mala ba njuño la sokon dindi meron e ba tabul ko sol ka Allahu akbar mo imu munti don kawti dindi meron don lande sa e fam mamma al yo dinun mamma ba nju fama adatanu jumo sudo ak tabul ko na dinun la tunnoy ba tabul ko sol Allahu akbar araba di mundi dron gomma lay kat kana ke ka nakar ke iba mundi ke woti dron wonde ke baliat ko ani musundi yesu ñaro non tele ko kadi yanni yesu ñaro no kaytan kam nam sunade e mundi kana nuku e mu talbodi ke talbodi mobe ñi moleje ke talbo ke ñaaje bala bari kana ñoo nga eso ñu talbo eso ñu nga talbo ita mu talbo ke talbo di ngol ka talbe pare je wol mol ka talbe comportement je bala
wala beti ada de way kele le toroti de annu alkana judal fanna mo kana judi fanna mo kana judi fanna mo mo ile same kada da i fonni ke wato dum kana yi ka ndam dinno da mamu sota hani ko be kada da wol ka bo sanji tanin sai kada bo sanji tan saba adama dum e kele mun da be kada da wata be ka tinyawol fa dan mom ne ka fa nte nyonta hani karen sa kelen no ila tala dunya be kada da wato sanji tanin sai kada sanji tan saba e nyiwa kele waliyo ta kada da jelto ita kele waliyo ta kada da jelto nyiwa kele mo kenno da kada da jelto nyiwa kele mo kurna kada da jelto parce que ka fende sandi balo bala il faut on fait autant mo do bala na man ketati pensez qu'à l'âge de puberté l'âge de puberté na wato sita adama ba hani fama ni wonde karoma wonde ko do keba na ma ke kumba ina da ben na ma ke kumfan al tabenna muna ba na tabenna parce que dinu nyinga fena sandira fam balo bala akamira fo mantara modo bala na ma ka to kila sallallahu alaihi wasallam akwa ka kabu kiya bake aka jahal bake alala mo kendo la koto alala mo kendo kuwo kunni asuta ka be murundi amari kan tabaraka wa taala ko so dam manna senki atala sembe do mati ya famma wonta momo mullate kan ila asabla balyano kanne ma Allah taala nyama wala na ko kullu ma fa'al jalil wal jamil ala nay ko kunnake kol nyanda kake wala na nay mun ke doro ka be murunda kan comme alkila sallallahu alaihi wasallam nyami in asabatu sarra nin sewo ko lata adaba dun kendo kan fa shakara aka ku folo mun ke aka alhamdulillah masha Allah aka be murunde alal kan kanon kam alayni fismante ko mun diatala ala sembe matiyam wala keda Suleiman ibn Daud lumminna ala nematama lumminna ala nematama aka dafon la kuma kon moy kunol ni diamu ta kunol ka mum fo aka moy sisil la diama aka moy ay menon na diam ko moy amuita ani mula siloko won mala mbakere Suleiman ibn Daud amuita fataba sama dohi kamin ko amuita ajelta kuma kona ay mum ay kuma kan nyimala moy mene mono ba fo yaay wal namlo udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman o junud ha wa hum la ako atal mene on la nyatan gol ka diam atelo alfero kin dunna bun kono addu alla bun kono Suleiman minada nala mol Suleiman nala sojar kafol minat mun nal man dumbu kono isna lon kana foyen fa ko makalam tade kado kuma kan Suleiman ne o moy adaba din kanke kaba moy doron mene monon kamum fo ka fa anda duk mol minato kanda lon ka kan halaki a telefon makalam da ka fetalo ni la ma fe ka ay ajelta ala tendu munala mna ala tendu mo kendol be kay nake wo kunala te kan ika sujud le ya yela ala man sabaa di ala wonde ala tendu bi tahmidillah yalla tentu alhamdulillah kuma kauna wanda allahumma ta'lil wa tasbih subhanallah kumola anin la ilaha illallah kumola anin alhamdulillah kumola mo kendol betu nekke Suleiman ka bala en fisimanti ko kay ala tentu ku folo munna ala ne ako ala ne mata mol man bin gramunna ala na te nema sifa kate donc ma fa nambulu nemol muna lay te jon ite fondinke muna heti fante misalla Suleiman ni wato le te ku soto ikafunyo la mo ni wato ale ku kete ama mum ke ikafunyo de ama ke modole ko kete sifa la nya ite ba jutoro nyama do nyabore fero ke nemoje ite fanam pisar monti yella njur soje kan la njur soje yalla ten ni la njur soje ay jahal dron lo ya suudi faye ye mira nim dal ka dañin
mol mun ken e fonta man ser ndanju toy mo kendul ka matenne kana jam fandi fanna nintala nyinti ni mol ka bori matay nintala nyinti ni mol kan jelete mamna kala makela nu nyaadi de yalla tentu tabarak ala jarta ka tendude wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid mun nalay ala dey wato wate ala kal lafale alla ko mu mebe buka nas ibuka muru koma ni ala tentu wato wate ala ku kendo ke ala ku ke o keta nyaawnya ita farma fisiyar ndot o keta nyaawnya ifa fisiyar ndot ikaje sasa to fulol farma keri ni sasa to do faranje aka o fanan sasa to do ka manam fisiyar ndilo o te fanan sasa to ni fanan spero kala tentu il faut vete man da kira nyaanya bay fanan da moje momi yare fanan na sa fanan fisiyar wala sasa dile parce que daga kodo keno to keno la ala tayata tabaraka wa taala wal jata katen ila kol be dial ila kol be muru ndakan yala ke muru dinkirati Allahu akbar momo muru dinkira momo yala kol be muru alama ala fono ka sa ke bulota sa ke nyati asa ke sembol asa ke bulota asa ke nyati asa ke la ko mo betu asa fasa dinkira mo betu asa jahala ala bo kele o ti itiyotu nyaade o be jahal ko be yalla o kana jahal no ja ta kila sabol nyininka mul yana mo keme sabal kelot e ni mo wil sabo kelta wala mun siada mo wil tan ni fel yol be fa ala ko kam min fi atin kalila ghalabat fi atu kathira bi iznillah wallahu ma sabirin tawal nyininka fo o kelo mo wona mul be ma wede o kelo la mul be ma wede kilo ala ay tan ni ka kila ay tan ni ka foko o fam alal fon e garanti ka o be ma janna arjana dun ken donc alal fismantia wato wata adila fero ke yala jey yele ko be murundama ni wato la mantor kula daga masibo ko la tel nadal kan kila kamum fo inna الفوازني عمر في المتاني راعي الفزعه ورجال